Bakunzi bahore Kanani TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mana y'imbabazi n'imbaraga, rukundo rwacu mahoro yacu, nejerejwe mwami Imana no kuza imbere yawe muri iki gitondo, nzanye amashimwe yuzuye umutima wanje, gushimira kuri Imana ituzigama kandi ikatuzigamira mu bigeragezo. Buri Imana dutabara buri munsi kuko udasinzira kandi udahonyeza ku bwacu, ni ko wabivuze kandi urabisezerana, kandi nkabanzi neza kutazi kwivuguruza ku cyo wavuze. Shimagizwa nyaguhoraho kuri ubwo buntu n'ubwo rukundo rutangaje, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza, ijambo rivuga ngo iyo ukomereye mu bigeragezo ukabisohokamwo neza, Imana ishigwa hejuru. Haleluya. Imana irashimwe, Imana iramenyekana. Haleluya. Imana irubahwa, Imana barayifukamira kubera inyifato yawe. Haleluya. Urumva rero umuntu w'Imana ko bikenewe cyane ko wihanganira mu kigeragezo. Haleluya. Iyo ucihanganiyemo usohokana amashimwe, ukivanamwo intahe, ukivanamwo amashimwe akomeye. Haleluya. Kandi n'Imana igashigwa hejuru, n'Imana igashimwa, n'Imana abantu bakayimenya. Haleluya. Reka dusome muri Daniyeli igice ni ca 6, turasoma kuva ku murongo wa 25 dushikane ku murongo wa 28. Haravuga ngo nuko umwami Dariyo yandikira amoko yose, amahanga n'abavuga indimi zitandukanye baba mu isi yose ati: amahoro agwire muri mwebwe. Shinze icagezwe ngo mu bwami bwanje iyo buva bukagera, abantu bahindire agashitsi imbere y'Imana ya Daniyeli, bayubahe. Kuko iyo ari yo Mana nzima, ihora ihangamye bihe byose, ubwami bwayo ntibuzokwigera buvaho, kandi inganji yayo izoshika no kwiherezo. Niyo irokora igakiza, igakiza ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakuye Daniyeli mu menyo y'intambwe. Nuko ku nganji y'umwami Dariyo no ku nganji y'umwami Kuro umuperesi, Daniyeli agira ikiganza ciza. Amen. Urumva umwami amaze kuza agahamagara Daniyeli, akumva Imana yamurinze, nawe yatangariye Imana ya Daniyeli. Haleluya. Yatangariye iki? Yatangariye Imana ya Daniyeli. Irabona ko umuntu yaraye mu ntambwe zishonje, ko Imana ifise ububasha n'ubushobozi bwo kuzibira akanwa k'intambwe. Haleluya. Ariko abandi bo ataco bari bavuganye n'Imana, batazeranye n'Imana, mwumvise ko intambwe zabariye zikajyana n'abagore babo n'abana babo. Ariko Daniyeli we kuko yari munsi ikiganza gikomeye c'isumba vyose, intambwe ntaco zamutwaye. Hanyuma umwami avuga ngo rero kuva uyu munsi Imana ya Daniyeli, haleluya, Imana ya Daniyeli nikwiye gusengwa, nikwiye kubahwa mu gihugu canje. Haleluya. Ngo yandikira, yatwara ibihugu byinshi cyane, yari janana, arabandikira ababwira ati: umva aho ngeza gutwara, mwese muhindira agashitsi imbere y'Imana ya Daniyeli. Imana ikora ibikomeye n'ibimenyetso, Imana irindira mu ntambwe. Iyi niyo dukwiye gufukamira twese, atawundi muntu n'umwe avuyemo. Rero umuntu w'Imana, urumva ukwihangana kwawe n'ukwanje, haleluya, bizotuma Imana imenyekana mu bapagani. Aba bantu basenga ibigirwamana, aba bantu ntibari bizeye Imana, ariko kubwo kwihangana k'umusabyi w'Uhoraho Daniyeli, haleluya, bizera Imana yiwe. Imana yiwe iramenyekana, Imana yiwe ihabwa icubahiro. We nawe muntu w'Imana, nagira nkubwire ngo hari igihe Imana yemera, hari igihe Imana yemera ikemera kuca mu bigeragezo. Suko biba binaniye, suko byari biyinaniye,
yuko Daniyeli atokwirirwa arajayo, Imana igakora ikintu gituma ataja mu ntambwe, ataja mu bwobo bw'intambwe. Imana irafise ubwo bubasha, kuko biravuga ngo ndagomba kubemeza, ndagomba gukora ikintu kirenze ubwenge bw'umwana w'umuntu, aho bamenyana nanje by'ukuri. Haleluya. Hari igihe rero Imana ivyemera muntu w'Imana. Hari igihe duhora dushira ibintu byose kuri Satani, tukidogera Satani, tugatuka Satani. Mugabo hari igihe Imana yemera kuca mu bikomeye kugira ngo izina ryayo rimenyekane. Haleluya. Izina ryayo rimenyekane aho hantu. Murumva ko izina ry'Imana ryamenyekanye mu bihugu byose presque byo mu isi. Imana ya Daniyeli yamenyekana, umuremyi w'ijuru n'isi aramenyekana kubw'inyifato y'umuhungu umwe. Haleluya. Rero nawe ntucike intege, ntiwihebe, ntiwihebure ngo ucubona ngo Imana yagutaye ubivemwo cyangwa ukora ibidakogwa. Oya, umuhagaze neza. Haleluya. Ugumemwo neza utanyiganyiga, kuko yakubwiye niyo kwizerwa no kubikora izobikora. Haleluya. Izobikora. Abantu benshi rero iyo bahuye n'ibigeragezo baracika intege, kandi Imana iratakaza, nawe ubwawe ugatakaza. Mwumvise ngaha aye ku murongo wa 28 havuze ngo nuko ku nganji y'umwami Dariyo no ku nganji y'umwami Kuro, abami babiri bakurikiranye, umuperesi ngo Daniyeli agira ikiganza kizi, agira ikiganza ciza. Haleluya. Kubw'ikwihangana kwawe uzotuma faveur y'Imana iguhorako aho ugeze hose. Ikiganza ciza c'Imana kikubako aho ugeze hose. Haleluya. Kubwo kwifata neza, kubwo kwihangana. Haleluya. Kubwo kwihangana kwawe bizotuma Imana ishigwa hejuru, bizotuma Imana ishimwa. Haleluya. Bizotuma Imana ishimwa, bizotuma Imana yubahwa kubwo kwihangana kwawe n'ukwanje. Rero umuntu w'Imana nagenda gutera intege nkubwira ngo komera. Haleluya. Ugukomera kwawe ni inyungu y'Imana. Haleluya. Imana irashimwa, Imana iramenyekana, abantu bakayimenya, bakamenya imbaraga zayo, bakamenya ubukuru bwayo, bakamenya urukundo rwayo. Haleluya. Abantu abapagani barayimenye, bizera Imana, barayifukamira, bakura amaso kubigirwamana. Umwana w'Imana nzima yamenyekanishije Imana kubw'imirimo itangaje, kukwihangana kwiwe. Imana iramenyekana kubw'ibikorwa bikomeye yakoze. Rero nawe uyu munsi uri mu gishingo, jewe nawe turi mu gishingo ca Kristo, kugira ngo twamamaze ubukuru bw'Imana. Haleluya. Kandi mu mibabaro kenshi niho Imana ikunda no kumenyekanira. Mu mibabaro niho ikunda kumenyekanira. Rero imibabaro ntituyanka iminsi yose. Hari aho tuyicamo kugira ngo dukomere, hari aho tuyicamo kugira ngo dukure, hari aho tuyicamo kugira ngo izina ry'Imana rimenyekane, izina ry'Imana rishigwe hejuru. Haleluya. Haleluya. Ni benshi twovuga muri Bibiliya, ni benshi twovuga. Umugabo nka Dawidi. Dawidi yaritwaye neza mu kigeragezo, Imana yiwishigwa hejuru. Haleluya. Umwami bagahura ariko aramuhiga Sauli n'ingabo, agakata umutama nawe impuzu gusa, kamwereka ate je Imana yari yakumpaye, atari ko sishaka gukora kuwasizwe. Umwami ati ibyo byose urandushije kugororoka, urandushije pe. Yesu yamwongera irugugiwe. Abantu baramubwira ati none mwami, ntubona ko Imana imuguhaye? Ati ndihangana gushika Imana yonyene ubwayo yikoreye. Jesi nkora mu gishingo c'Imana. Haleluya. Atora umukuza n'icumu ryiwe. Arahamagara Abuneri ati Abuneri, mbega wabonye kudacunze umwami neza? Dabo umukuza n'icumu ntabihari. Mvuya yenda gushaka mwami, mba nakwisha. Imana ya Dawidi ishimwa n'abantu.
haleluya kubw'inyifato yiwe. Rero nawe uyu munsi ukitwara neza mu kigeragezo, imana yawe izoshimwa, imana yawe izomenyekana, abantu bazizera imana wizeye. Imana rero yo mu ijuru ibampera umugisha. Uri mwiza Mana kandi ugira neza. Ndagushimira ubwitsikirwa bwawe n'ubuntu bwawe bwinshi Imana, utugirira neza uko bukeye n'uko bwije, kugira ngo Mwami Imana natwe duhembwe kandi nawe izina ryawe rishimwe. None nyaguhoraho ndasengera abariko barumvira ijambo nabo bakomezwe kandi bashigikwe n'ijambo ryawe ribakomeze, bitume bakora ibikorwa vyiza biguhimbara. Hama izina rya Data wa twese n'Umwana na Mpwemu Yera rishigwe hejuru. Ndagushimiye kandi nakone nahaje icubahiro cyose kibi cawe, mu izina ry'Umwami wanje Yesu Kristo nsenze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwaraheza.